An bhí Rudy, Rudy, Rudy. Oh God. Okay, right. Okay, so, scríobh scéal faoi eachtra a tharla do chara. Write a story about something that happened to your friend. Right, okay, here we go. D'éirigh Seán. No, should there be a H? D'éirigh Sheán? No, d'éirigh a Sheán. Oh, forget this H. D'éirigh Liam go luath. Bhí áthas an domhain air. Lá breithe Liam a bhí ann, is bhí sé ag canadh. Chuaigh sé go dtí an chistin is d'ullmhaigh sé a bricfeasta. D'ith sé a bricfeasta ar, nó ag, nó ar an mbord. Ag 9 a chlog chuaigh sé síos an bóthar is bhuail sé le, nó bhuail sé a chara Séamus. Bhí áthas an domhain ar Séamus mar lá breithe Liam a bhí ann. Chuaigh siad timpeall na siopaí le chéile, ach go tobann shleamhnaigh Liam ar leac oighir. Chuir Séamus fios ar an ospidéal agus tar éis nóiméid tháinig ban, how do you spell it? Tháinig ban, no, how do you spell it? Oh, tháinig dochtúir. Ansin bhí Liam ceart go leor. Um thráthnóna bhí cóisir mór i tí Liam. Bhí a chlann is a chairde ann. Thug, no, thóg, no, thug, no, thóg a tuistí bronntanas Liam. Thóg Séamus T-léine Liam. Thóg a dheirfiúr bróg Liam. Bhí áthas an domhain ar Liam. Tar éis cúpla uair chuaigh gach duine abhaile. I rith na hoíche tháinig gadaí go tí Liam. Chuala Liam torann sa chistin. Chuaigh sé síos is chonaic sé an gadaí. Bhí crosta air. Thug an gadaí bronntanas Liam. Chuir Liam fios ar na Gardaí agus tháinig siad go tapa. Bhí Liam an-sásta, bhí sé ar muin na muice.